Hello guys, welcome to my YouTube channel. Hainahay ani YouTube channel norongo lamsogo te bahai tongbai khaklayo kaham kwrwngno tongbai na hinai angbo kaham kwrwngno tongo te hainahay tesa rwchamungo rwchamung khana laiphinai kokboro rwchamung tabuk rwchamna sikang norok phiya like share subscribe khlaina tapokdi di logi tongdi support khlai di tei subscribe khlai di hingkai tak khana lainai oh bekha nono shano bekha nono shano muito man nono mano bekhao muito mama nono mano bekhao 치링 치링 살숑 살숑 아쇼그이 동고 너너나 싱그이 앙레 앙레 bखामे 테마야 능가나 그렇게 bखामे 테마야 능가나 그렇게 꺼볼사오 bkhani 꺼볼사오 bkhani Norok khana tawjagui tongkha like share subscribe khlaina tapokdi tei tini ni bagui omusungno jotono no hambai.